Oke guys, masih bersama kita pembobokan jalan ya. Tuh. Semangat terus. Salam sahabat. Tua-tua keladi, yang tua makin menjadi. Oke guys, hancurin jalan guys, hancurin jalan. Getarannya loh, mantap. Sejenak dulu ya. CS lewat, CS. Kasih jalan. Yang tua ngalah, yang tua. Operator bos muda lewat.
Hasil ngebobok 2 jam ini mah, 2 jam. Lumayan reot ini alatnya nih. Operatornya pun nih ya. Udah. Nah, gimana lah pula? Kakinya diangkat satu. Kalau bisa agak renggang-renggang dikit be, biar bisa pecah, ntar tinggal ngangkat pakai bucket. Nah, yang penting bisa reta-reta aja lah gitu. Oke. Yang penting bisa digaruk, nanti tinggal angkat ya. 4 jam segini doang guys nih ya. Udah jam setengah 4 guys ya, dapatlah 30 meter. Lumayan udah jauh dia tuh. Hasil bobokan bos, berlanjut.
Cek lokasi dulu. Hah? Kandelnya, Pak. Diangkat, guys. Bobokannya. Freestyle.